Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz sieqv maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ziangh hoc. Hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim. Hnamv zuqc ziec leiz maaih jiex jiex sieqv. Hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diex duqv kouv maaih noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Ziouv nyei hnaangx. Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, ninh heuc mbuo yiem mienh nyiemc hmuangx cuotv daaih bieqc jauv, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaa-mingh nitv fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix douc. Mingh leiz goux Tin-Hungh, mingh leiz goux zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv cuotv daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bou sienx wuonh Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx ziux muangx haiz nyei lungh ndiev, bun mienh muangx buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx-youz nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonh maiv dungx tuix bou. Yie mingh ndaangc, yie mingh ndaangc, maiv dungx nzauh, yie zuov jienv maengc. Maaih maaih lauh, aengx maaih lauh, yie dorh meih mingh caux yie yiem. Yie bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu, yie laengz jienv daaih dorh yie caux ninh yiem. Yie nyei hnyouv maiv dungx nzauh hmuangx, gunv sienx Ziouv yaac sienx ninh laengz nyei waac. Ninh mingh wuov ndaangc cuotv jienv yie, liuz leiz ziangx nzueic haic nyei tin-dorngh guoqv. Mbuo laanh laanh mienh zuqc benx jiex, maiv hiuv duqv haaix zanc zuqc buangh Tin-Hungh. Ninh mingh ndaangc, ninh mingh ndaangc, maiv dungx nzauh, Ziouv zuov jienv mbuo. Maaih maaih lauh, aengx maaih lauh, Ziouv dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, se dorh mbuo zipv Yesu zoux Giduc, mbuo yaac ei jienv Ging-Sou ziangh, mbuo cingx haih ziangh puix sienx Ziouv nyei mienh, maiv buangh nyei maengc caux yietc liuz nyei maengc. O mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Meih zoux yie mbuo baamh mienh ndau kaux dorngx, zoux yie mbuo qaqv, zoux yie mbuo torngv-baaih, tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv baengh orn yiem nzuonx taux naaiv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv jiu-baang doic, mienh muoz-doic yietc zungv ih hnoi juangc jienv baamh nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv nyei bou yaac zingh bun ninh maaih qaqv zunh doz, gorngv Ziouv nyei kuv fienx, taanx Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo muangx, orn yie mbuo hnyouv, tengx yie mbuo dorh yie mbuo sienx fim haih hlo yiem nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc yie bangc Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv maiv goiv yienc. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc jienv daaih, Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz fih hnangv nyei zoux yie mbuo nyei domh qaqv, zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi, yaac tengx jienv mouz norm jiu-baang ih hnoi juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei gong, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih, puix duqv zipv lingc nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv juangc jienv weic Ziouv nyei gong, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Laengz zingh Ziouv. Zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Oix zuqc liepc mbuo nyei gorn-ndoqv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh, kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, kungx Ziouv haih tingx yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Maaih gunv yiem baamh gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx. Maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie taux hnangv nyei dorngx. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, yie tov Ziouv tingx sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx. Ih hnoi hoc dauh oc, faith in faithless world. Sienx fim henv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, sienx fim henv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev. Hipv^lu Sou 11 zaang da'hmz yiemc mingh taux 16 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov oc. Liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo muangx doz oc. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih haiz ninh nyei waac. Tov Singx Lingh dorh ninh nyei waac njiec mbuo nyei hnyouv oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv ken yietc zungv Ziouv nyei jiu-baang naamh nyouz nzuonx daaih buoqc zaangc meih. Ninh mbuo duqv longc ninh mbuo nyei nzuih baaux nzung buoqc zaangc meih. Ninh mbuo duqv longc Ziouv ceix fuqv nyei zinh buoqc zaangc meih. Ih zanc ninh mbuo longc Ziouv bun nyei ninh mbuo maaih nyei m'normh bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zanc jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen daaih hnangv Ziouv sai-gorx nor, yie mbuo gengh sienx fim hei haic. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv se sienx fim aqv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv nyei, yie mbuo mv haih sienx. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh gengh oix zuqc hiuv duqv Ziouv. Yie mbuo daaih naaiv hoqc Ziouv nyei waac weic zuqc yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, liuz oix maaih jiu tong caux Ziouv, haih jiu tong caux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, dongh yie porv Ziouv nyei waac nyei yietc zungv eix leiz, Zaangc Diex, bun porv daaih haih horpc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh duqv haiz nyei mienh, duqv muangx nyei mienh. Tov Ziouv ganh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo nqoi hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, bieqc longc yiem ninh mbuo maengc, hnangv dang dorh ninh mbuo jauv, hnangv yungz maengc nyei nyaanh hopv yungz ninh mbuo lingh wuonh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yiem nyei lungh ndiev oc, ih jaax hnoi mv gunv haaix norm deic-bung aqv baac, mv gunv mbuo mingh taux haaix fingx haaix setv mienh aqv baac, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh camv nyei, ninh mbuo sienx fim hei jienv njiec. Naaiv yie mv zuqc gorngv oc, yiem mbuo ganh nyei laangz mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh zoux zorng-zengx oc. Hnyouv namx jienv mingh camv nyei oc, hnangv mbuo baaux nzung heuc mbuo mv duqv tuix bouc, mbuo horpc zuqc sienx wuonv daaux nzunc mbuo tuix bouc. Lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh, ninh mbuo zunc ziex nyungc waaic nyei jauv camv jienv mingh, waaic nyei jauv camv jienv faaux. Mienh zoux waaic nyei jauv daamv hlo jienv mingh. Yiem naaiv lungh ndiev naaic mbuo mouz laanh mbuo duqv buatc nyei. Ginv sienx Yesu nyei mienh, ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Ziouv nyei waac Ging-Sou, zoux yietc mouh yietc setv Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei, oix maaih sienx fim henv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev naaic, gengh maiv zeiz hungh hec yietc deix yiem mbuo nyei maengc naaic. Gengh mv hungh hec oc. Mv zeiz kungx gorngv ih jaax mienh nyei sienx fim hei. Mbuo gorngv hnangv naaic, ih jaax mbuo sienx fim hei hnangv, zinh ndaangc mv maaih fai? Yiem doic-doic gitv-gitv lungh ndiev naaic maaih mienh camv nyei sienx henv nyei. Aav dangh mbuo oix mangc taux yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac maaih mienh sienx fim henv nyei mienh. Mbuo yaac buatc camv gorx yiem naaiv Ging-Sou lorqc, maaih mienh sienx fim hei. Doic-doic mienh hnangv nor, Yesu ganh nyei ziangh hoc mbuo buatc oc, maaih ziex nzunc ninh nyei sai-gorx mbuo gengh sienx fim hei haic. Yesu naaic ninh hemx biei nzunc ninh sai-gorx mbuo. Yesu naaic ninh mv hemx ndongc haaix camv oc, ninh kuinx, ninh njaaux, ninh nunz. Mv baac biei nzunc ninh hemx ninh sai-gorx mbuo, nqemh ninh mbuo sienx fim hei haic weic. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, doic-doic sienx Yesu nyei mienh oc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh aqv, zuqc mienh zoux doqc. Zoux haaix nyungc mienh mv oix sienx wuonv Tin-Hungh, mv oix gan longx Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv meih sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx fim henv nyei naaic, meih zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv ging borqc oc. Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc oc, se gorngv meih gan longx Tin-Hungh nyei oc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv hoic. Hnangv nor maaih camv mienh gorngv ninh mv sienx, ninh mv gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo sienx fim hei nyei jauv. Se gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh, oix sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo oix muangx Tin-Hungh waac, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh waac naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo daaih mv hoqc Tin-Hungh waac, mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mv muangx Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh waac haaix nyungc mv haih naaic, mbuo mv haih sienx. Sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv diuh nyungc nor. Sienx fim naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv zeiz la'guaih mv hiuv duqv mbuo yaac sienx, mv zeiz. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh waac naaic sienx fim naaic hnangv nor. Se gorngv maaih mienh hnangv yie gorngv nor, zuqc mienh zoux doqc deix nor, se gorngv mienh zuqc zoux, zuqc mienh zoux doqc mv maaih sienx fim mienh gauh sienx fim hei. Maaih sienx fim mienh nor, zuqc mienh zoux doqc naaic gauh sienx fim henv. Naaiv mbuo buatc cing hnangv nor, gong-zoh mbuo tov Yesu, ninh gorngv ninh mv tov, camv mienh ninh mv tov. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo tov Yesu naaic tipv ninh mbuo sienx fim. Ninh gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv, yiem Lugaa Sou 17 zaang 6 yiemc gorngv, Ziouv aac, tov tipv yie mbuo nyei sienx fim. Se gorngv Yesu nyei sai-gorx, Yesu gong-zoh yiem Yesu ziangh hoc naaic, oix tov oc, oix tov Yesu tipv ninh mbuo sienx fim. Maaih eix leiz gorngv sienx fim naaic haih henv, sienx fim naaic haih hlo, sienx fim naaic haih wuonv, zuqc haih tipv nyei, yaac haih zuqc jaa nyei. Mbuo mv haih gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh, yie maaih sienx fim mi'aqv, m'daaih hnangv nor mi'aqv, mv zeiz. Mbuo nyei sienx fim naaic haih faaux haih njiec nyei. Hnangv nor nor mbuo zuqc gengh tov Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Tov Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong longc ninh nyei waac daaih bun mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, bun mbuo haih ei ninh nyei waac tipv sienx fim eix leiz naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei oc, mv baac se gorngv mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo mv haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc sienx henv yiem sienx hei nyei lungh ndiev, oix zuqc sienx wuonv yiem sienx hei nyei lungh ndiev. Naaiv naaic mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv naaic hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo zoux nzauv, heuc mbuo zoux dang, heuc mbuo zoux ziex nyungc waac-meiv, heuc mbuo zoux njang oc, bun mbuo mangc taux naaic. Weic naaiv mbuo hoqc taux da'yietv nyei oc, sienx fim naaic haaix nyungc. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx fim ninh zungv mv hiuv duqv, ninh gorngv, O, m'dauh mienh naaic maaih haic sienx fim. Yie haiz mienh camv gorngv, M'dauh mienh naaic maaih haic sienx fim oc, maaih sienx fim camv hoc. Hnangv nor meih dorh haaix nyungc daaih zoux cix cunx ndorqc gorngv ninh maaih sienx fim? Sienx fim naaic haaix nyungc? Sienx fim se haaix nyungc oc? Mbuo naaic taux naaic, hnangv haaix nor haih henv, haaix nor haih sienx fim henv, haaix nor haih sienx fim wuonv? Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei, sienx fim haaix nyungc, haaix nor sienx fim wuonv. Zien sienx fim naaic se mbuo ziangh caux zoux nyei doix-diuc Ging-Sou. Naaiv naaic hnangv nor, hungh hec gorngv mbuo ziangh nyei caux mbuo zoux nyei doix-diuc Ging-Sou naaic, mbuo nyei sienx fim dongh naaic oc. M'dauh mienh nyei sienx fim wuonv oc, weic zuqc ninh ziangh nyei caux ninh zoux nyei doix-diuc Ging-Sou naaic, ninh nyei sienx fim wuonv dongh naaic aqv. Mv zeiz gorngv m'dauh mienh sienx duqv lauh, ninh haih gorngv waac, ninh haih zoux diuh nyungc fai mv gunv haaix nyungc baac oc, naaic jienv jiex naaic, ninh ziangh nyei, ninh zoux nyei doix-diuc Ging-Sou nyei fai, ninh zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei, ninh ziangh ninh zoux nyei doix-diuc Ging-Sou oc, sienx fim wuonv naaic dongh naaic. Wuov zuqc hnoi nor maaih heiv sic taux ninh nyei maengc, ninh corc ziangh caux zoux doix-diuc Ging-Sou fai. Yietc laanh mienh nyei nyungc zeiv naaic bun mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac oc, mbuo buatc taux Yopv wuov dauh mienh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh mienv daaih hoic ninh. Mv gunv gorngv ninh nyei hmuangv doic ndortv nzengc ninh fu'jueiv, mv gunv ninh ganh nyei sin butv baengc, ninh auv zungv gorngv hemx ninh, gorngv nqemh ninh hngongx haic, nqemh ninh houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh nyei doic daaih ki ninh gorngv nqemh ninh zoux zuiz se butv baengc. Maaih ziex nyungc nyei ki oc. Mv baac Yopv ninh gorngv, Yie ziangh seix oc, cuotv seix naaic mv maaih nyungc, nzuonx seix daaih mv maaih nyungc. Ziangh fai nzuonx seix naaic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo buatc oc, naaic sienx fim wuonv nyei mienh nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh sienx fim naaic se sienx yiem Yesu. Hnangv gorngv nyungc-nyungc mienh zien nor, laanh laanh mienh maaih sienx fim nzengc. Mv gunv sienx Yesu mienh, mv sienx Yesu mienh yaac maaih sienx fim nyei. Mouz laanh mienh maaih sienx fim nzengc. Maiv sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim naaic, yiem ninh mbuo ganh, yiem mienh, yiem ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo sienx fim naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx mienh hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu, mv zeiz gorngv yiem mienh. Yiem Yesu nyei waac Ging-Sou, mbuo gorngv sienx fim naaic mienv zungv maaih sienx fim nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo buatc taux oc, ninh gorngv liemh mienv ganh yaac sienx Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv Yaagorpc Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mienh sienx gorngv kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Ninh gorngv naaiv Yaagorpc gorngv, mbuo gorngv mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Longx oc, mbuo sienx naaic, naaic mbuo maaih sienx fim nyei oc. Mv baac sienx fim longx aqv. Liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic sin zinx nzengc. Yaagorpc Sou 2 zaang 19 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Liuz Yaagorpc ninh borqv jienv gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Yaagorpc Sou 2 zaang 20 yiemc ninh borqv jienv mingh oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo ga'sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei longx nyei oc, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh zoux naaic maiv lamh longc. Hnangv mienv oc, mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc mienv zungv buatc Tin-Hungh nyei yiem tin-dorngh zuqc zunc cuotv yiem I^saa^yaa Sou 14 zaang. Zuqc zunc cuotv nyei ziangh hoc oc, mienv gorngv, Yie oix mienh taaih, yie oix naaiv, yie oix ninh mauv naaiv mauv wuov, ninh oix zueiz gauh hlang Tin-Hungh. Ninh oix longc mengh dauh. Ninh oix mienh taaih ninh, oix mienh buoqc zaangc ninh. Zuqc Tin-Hungh ninh hnyouv hnangv nor hnamv oc, zuqc Tin-Hungh zunc ninh cuotv daaih. Mienv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, ninh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mienv gamh nziex sin zinx nzengc. Zoux hnyouv nziex sin zinx oc, weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx deic nyuoqc bun ninh. Maaih hnoi oc, Tin-Hungh oix zorqv ninh zoi njiec yietc liuz maiv daic nyei douz, dongh kuotv oc, dongh norm deic nyuoqc naaic yietc liuz kuotv dongh mv maaih jomc nyei kuotv. Naaiv naaic ninh se sin zinx jienv oc, mv baac ninh goiv hnyouv nyei fai oc? Ninh mv goiv hnyouv. Mbuo buatc taux mengh nyei, mbuo buatc taux mienh sienx maaih Tin-Hungh, hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei, mv doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Doix-dekc taux mbuo Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc taux Ziouv nyei waac, doix-dekc taux Ging-Sou. Mv gunv mbuo sienx fim hei, mv gunv gorngv mbuo sienx mv wuonv, fai gorngv mbuo sienx fim henv, sienx fim wuonv oc, mbuo laanh laanh mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo daaih hoqc taux norm hoc-dauh ih hnoi. Yesu nyei sai-gorx gan jienv Yesu oc, sienx Yesu, ei jienv Yesu heuc ninh mbuo zoux nyei. Mv baac maaih ziangh hoc oc, maaih domh nziaaux buonc daaih yiem ninh mbuo maengc. Maaih ziangh hoc maaih domh sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo sienx fim hei. Heiv sic oc, yiem naaiv naaic mbuo muangx longx, heiv sic yiem mbuo nyei maengc naaic, heiv sic caux haih daic nyei sic naaic bun cing oc, bun mienh buatc cing gorngv mbuo sienx nyei fim. Mbuo sienx fai mv sienx naaic, dongh mbuo buangh zuqc heiv sic fai domh sic yiem maengc. Sienx fim oix zuqc sinx yaac oix zuqc seix. Cuotv daaih naaic hnangv nor, maaih nzunc Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo yiem jienv wuov nzangv oc, mbuo buatc oc. Liuz nzangv Yesu kouv haic ninh bueix njormh mingh, domh wuom-laangc buonc daaih. Ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo daic aqv. Ninh mbuo cingx juotv wuom zoux gorn ninh gorngv, Ziouv aah, meih mv cau fiem fai yie mbuo daic aqv? Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux, hatc mv deix wuom-laangc dingh nzengc. Ninh mbuo gamh nziex nzengc, ninh mbuo gorngv, Mv dauh naaiv haaix dauh orqc, liemh nziaaux, liemh mv deix wuom-laangc, liemh nziaaux zungv muangx ninh waac. Mbuo zungv horpc zuqc gauh muangx oc. Nziaaux zungv muangx naaic, mbuo baamh mienh maaih ninh fangx zeiv cungx mv muangx oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih ziangh hoc ninh mbuo sienx fim hei. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex oc? Mbuo sienx fim hei haic weih. Yesu caux ninh mbuo yiem wuov nzangv, mv baac ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo zuqc daic. Ninh mbuo naaic zoux lorz mbiauz nyei mienh, faix nyei, yiem wuov koiv hlo daaih. Ninh mbuo mv buatc jiex nziaaux ndongc naaiv hlo, mv buatc jiex wuom-laangc ndongc naaiv hlo, mv buatc jiex sic ndongc naaiv hlo, laaic duqv mv nzunc ninh mbuo daic aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo buangh zuqc domh sic mbuo mv buangh jiex nyei oc. Mbuo laaic duqv mv nzunc naaiv daaih mbuo daic aqv. Mbuo buangh zuqc mv deix domh sic dongh mbuo mv gaengh buangh jiex nyei, hnangv ninh mbuo buangh zuqc wuom-laangc nor. Sienx Yesu mienh oc, mbuo hiuv duqv Yesu goux mbuo, Yesu cau fiem mbuo, Yesu liuc leiz mbuo, Yesu zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem oc, weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc Yesu laengz jienv yiem Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem. Liuz Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx yie nzuonx daaih dorh mbuo, mv baac yie mingh nyei ziangh hoc yie aengx zuiz dauh daaih caux meih mbuo yiem. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Naaiv gengh bun cing nyei oc. Zeiz oc, maaih ziangh hoc oc, mbuo dangv jienv oc, mbuo ngaengc jienv Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Singx Lingh Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo zien sienx Yesu nyei mienh naaic, maaih Singx Lingh nyei mbiuv yiem mbuo nyei maengc hnangv njiec dingc nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv oc, sienx fim se sienx nzengc Ziouv nyei waac. Sienx fim naaic hnangv nor, sienx nzengc Ziouv nyei waac, sienx nzengc Ziouv gorngv nyei waac, sienx dingc Ziouv gorngv nyei waac. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo zuqc hnamv ninh nyei waac, mbuo zuqc ei ninh nyei waac. Naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, liuz mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh benx jienv jiex diuh lingc, liuz mbuo zuqc ei Tin-Hungh dongh jienv jiex diuh paaiv. Naaiv mbuo nyei maengc naaic mouz deic hnangv nor, hnamv Ziouv waac, ei Ziouv nyei waac. Sienx fim naaic ginv bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac naaiv Ging-Sou. Sienx fim naaic mv daan zieqv duqv zien nyei, mv baac zipv zien nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc, ziangh ei zien nyei waac. Yiem naaiv norm baamh gen oc, mbuo nyei sienx fim naaic mv haih dunh yunh. Maaih ziangh hoc mbuo faaux, maaih ziangh hoc mbuo njiec nyei. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei sienx fim naaic haih hlo faaux, haih njiec nyei. Weic mbuo duqv buangh nyei yietc zungv ziex nzunc nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo ziangh duqv lauh aqv, mbuo buangh ziex nyungc ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc. Nzunc nzunc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, jaa tipv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih sienx wuonv. Se gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo corc guaix Tin-Hungh, mbuo mv buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei sienx fim hei jienv njiec, sienx fim hei jienv njiec, weic zuqc mbuo mv buatc Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv buatc Ziouv nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv Tin-Hungh haih zeix mbuo daaih, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih, haih liuc leiz ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo fungc haih cau fiem taux hnangv Tin-Hungh ganh gorngv, hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuo mangc piex Tin-Hungh oc, norqc zungv zuangx, Tin-Hungh zungv liuc leiz nyei. Mbuo naaic gauh jaaix jiex norqc. Tin-Hungh zungv bun ninh Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo. Mbuo fungc nzauh taux gorngv ninh mv liuc leiz taux mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv, yie zuqc mingh lorz nyanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv nzauh taux gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo. Zorqv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo mv cau fiem taux Tin-Hungh haih liuc leiz. 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang, Tin-Hungh liuc leiz bun I^saa^laa^en Mienh, bun wuov maa^naa yiem lungh njiec daaih uix ninh mbuo, bun Tin-Hungh zoux la'bieiv oc, bun wuom cuotv yietc la'bieiv yungz ninh mbuo, bun norqc ndaix daaih ndortv njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Mbuo buatc ninh mbuo daaih yietc laengc heh 40 hnyangx mv huv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nor goux jienv ninh mbuo zaux. Lungh muonz zanc oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo hnangv douz nor. Lungh hnoi zanc Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo hnangv mbuonx nor. Ih zanc yiem naaiv siang-ngaengc waac Tin-Hungh maaih Ging-Sou dorh jienv mbuo. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic nyei, mbuo naaiv mbuo buatc taux mbuo buangh zuqc nyei sic naaic horpc zuqc oc bun mbuo nyei sienx fim gauh henv jiex. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang oc, mbuo buatc cing nyei maaih sienx fim nyei mienh yiem loz-ngaengc waac. Sienx caux zipv Ziouv nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac oc. Mv deix mienh yiem loz-ngaengc waac mienh naaic, hnangv mv gunv gorngv ninh mbuo dongh haaix dauh mienh oc, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux Aa^mben fai Enokv fai Noyaa, Apc^laa^ham, Yosepv, Mosetv fai mv gunv haaix dauh baac, ninh mbuo nyei maengc mv dunh yunh. Ninh mbuo nyei sienx fim maaih deix faaux maaih deix njiec nyei. Mv baac dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ei jienv yietc mouh yietc setv dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv ninh mbuo deic-bung, ninh gengh cuotv deic-bung. Tin-Hungh heuc Noyaa gomv nzangv, ninh gengh gomv nzangv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham oc, dorh ninh nyei dorn oc, faaux wuov jiex mbong mingh ziec, ninh gengh dorh hnangv nor zoux, ei jienv zoux. Mv baac Tin-Hungh buatc taux ninh sienx fim, Tin-Hungh sinx ninh sienx fim, seix ninh sienx fim. Maaih ziex nyungc mbuo a'jang mbuo doqc oc, ninh gorngv weic Enokv maaih sienx fim oc, ninh mv zuqc daic Tin-Hungh dorh mi'aqv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv baamh gen nor, i dauh mienh mv zuqc daic Tin-Hungh dorh mingh oc, Enokv caux E^li^yaa oc, mbuo buatc taux. Liuz naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh horpc hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv dunh yunh, mv baac ninh mbuo maengc naaic ei Ging-Sou nyei waac. M'daaih mbuo nyei maengc nor mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziangh hoc mbuo mau, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tipv qaqv. Maaih ziangh hoc mbuo ndorpc, mbuo tov Tin-Hungh ken mbuo jiez sin daaih. Naaiv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maiv maaih sienx fim nyei mienh oc, maiv haih ziangh. Naaiv naaic hnangv nor, mv maaih sienx fim mienh naaic mv haih ziangh. Sienx caux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih sienx fim fih hnangv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maiv fih hnangv naaic nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh nyei sienx fim naaic yiem ninh mbuo ganh, yiem mienh, yiem ninh mbuo zaangc nyei zienh. Sienx Yesu nyei mienh sienx fim naaic yiem Yesu, yiem Ging-Sou. Yietc nyungc mv fih hnangv naaic. Haaix dauh maaih sienx fim nyei oc, mv baac yietc nyungc mv fih hnangv naaic. Sienx caux mv sienx mv fih hnangv naaic, mbuo bungx hnyouv haaix dauh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo bungx hnyouv haaix dauh nyei. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo muangx haaix dauh, mbuo bungx hnyouv haaix dauh. Sienx Yesu mienh naaic mbuo muangx, mbuo bungx hnyouv Yesu, Yesu nyei waac Ging-Sou. Se gorngv sienx Yesu mienh naaic haaix zanc naaic baac mbuo nyei maengc naaic zorqv Ging-Sou mv maaih hatc maaz bun mbuo nyei maengc nor, mbuo jiez gorn tuix bouc aqv. Mbuo mv buatc taux Ging-Sou naaic, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo mv buatc taux Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh caux ninh nyei naamh nyouz gorngv waac. Zinh ndaangc oc, mv gaengh maaih Ging-Sou ziouc Tin-Hungh caux mienh gorngv waac. Ih zanc Tin-Hungh bun douc waac mienh fiev ziangx Ging-Sou daaih, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh nyei Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mv haaix zanc mbuo daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv, mv baac Tin-Hungh caux mbuo gorngv naaic, mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo mv haih kungx daux gaux liuz mv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv bun Tin-Hungh gorngv, mbuo mv muangx Tin-Hungh gorngv, mbuo kungx caux ninh gorngv naaic mv haih nyei. Haaix zanc mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei mienh. Doqc Ging-Sou liuz nor Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac, liuz mbuo daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mv deix Hipv^lu Sou 11 zaang nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc mv dunh yunh mv baac ninh mbuo gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei. Yietc nyungc naaic mbuo buatc taux sienx caux mv sienx nyei mv fih hnangv naaic, ninh mbuo sienx fim nyei haaix dauh, ninh mbuo bungx hnyouv haaix dauh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo bungx hnyouv Yesu, mbuo sienx Yesu nyei waac Ging-Sou. Yesu nyei waac maaih hatc maaz. Zuqc fai dorngc naaic yiem Ging-Sou gorngv daaih, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux naaic yiem Ging-Sou. Jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux naaic yiem Ging-Sou. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor zoux naaic yiem Ging-Sou. Mbuo oix zuqc hnangv nor ginv naaic yiem Ging-Sou. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, Ging-Sou maaih eix leiz gorngv taux nzengc yiem mbuo nyei maengc. Heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux naaic, Ging-Sou maaih gaux nzengc. Ging-Sou naaic douc douc, Ging-Sou naaic maaih lamh longc weic kuinx mbuo, weic hemx mbuo, weic gorngv njaaux mbuo, weic dorh mbuo zoux horpc nyei jauv, weic njaaux mbuo simv nqoi zoux dorngc nyei sic. Ging-Sou naaic maaih lamh longc nyungc-nyungc hnangv nor. Maiv sienx Yesu nyei mienh oc, maiv sienx Yesu mienh naaic, mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh, ninh mbuo longc buoz diu, longc buoz doz, longc buoz waac daaih nyei zoux nyei sic oc, mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc haaix nyungc fai oc, mv baac setv mueiz naaic ninh mbuo daaih zaangc mienv, Saadaan. Yietc zungv oc, meih mv zaangc Ziouv nor, meih daaih zaangc zienh. Mv zaangc Tin-Hungh zeix nyungc daaih dauh nor, meih daaih zaangc mienv. I nyungc hnangv. Mienv naaic ninh maaih ziex nyungc zaangc, mbuo buatc oc, mv gunv longc buoz longc waac daaih fai diu doz fai zaangc mienh fai oc, ih zanc mbuo buatc buangv nzengc hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo mv zaangc Tin-Hungh mienh, mbuo daaih zaangc zienh nyei mienh hnangv, i nyungc hnangv. Liuz ninh mbuo maaih sienx fim naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei zienh fai yiem mbuo zienh wuov dauh Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor maaih sienx fim henv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev. Hnangv nor se gorngv mbuo hnangv nor haih maaih sienx fim henv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev. Da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc hnangv gong-zoh mbuo nor, tov Yesu tipv mbuo nyei sienx fim. Lugaa Sou 17 zaang 5 yiemc gorngv, tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Maaih leiz gorngv sienx fim naaic haih mau nyei, haih tipv nyei. Bun cing gorngv sienx fim naaic haih henv faaux, haih hlo faaux nyei, sienx fim yaac haih zoqc njiec nyei. Mbuo buatc taux gong-zoh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim mv gaux. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv tov tipv deix. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo tov bun cing gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv sienx fim bun ninh mbuo, yaac zieqv duqv gorngv oc, kungx Tin-Hungh hnangv haih tipv sienx fim. Mienh mv haih tipv sienx fim bun meih. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 13 gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo maaih hnyouv yaac bun mbuo maaih banh zeic ei ninh longx nyei za'eix zoux. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv horpc zuqc mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh jangx jienv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih banh zeic haih ei Ziouv longx nyei za'eix zoux. Haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei naaic, ninh yaac bun qaqv mbuo haih ei jienv naaic zoux. Hnangv dorh nzung nor, se gorngv Tin-Hungh oix meih dorh nzung nor, ninh oix bun meih maaih qaqv, bun meih haih maaih banh zeic haih zoux naaic. Mv zeiz corc Tin-Hungh mv zeiz bun zingh nyeic nor, meih ndongc haaix oix zoux, mv baac meih mv haih zoux mv toux, zoux mv mingh. Mbuo oix zuqc da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc haiz Ziouv nyei waac. Lomaa Sou 10 zaang 17 yiemc, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh mbuox ninh mbuo muangx. Mbuo mv haih maaih sienx fim se gorngv mbuo mv haiz Ziouv nyei doz, mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei doz, mbuo mv hnamv Ziouv nyei doz, mbuo mv ei Ziouv nyei doz, mbuo mv haih maaih sienx fim oc. Sienx fim naaic mbuo haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac liuz, mbuo hnamv Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac naaic sienx oc. Sienx fim naaic mbuo sienx naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei waac. Baulo gorngv mienh maaih sienx fim weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 4 mingh taux 21 oc, njaaux taux hnangv haaix nor maaih sienx fim oc. Yesu ninh longc hlaax nyim nyei waac-beiv njaaux taux, gorngv taux gorngv muangx nyei mienh, haiz nyei mienh oc. Mv gunv gorngv mbuo gorngv hnangv nor yie mingh muangx mienh zunh nor yie maaih sienx fim aqv, mv zeiz. Meih haiz doz naaic, mv daan gorngv bun meih haih maaih sienx fim oc. Haiz doz naaic hnangv nyim njiec ndau nor. Nyim naaic Tin-Hungh nyei waac. Hlaax njiec ndau naaic mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv nor zipv Ziouv nyei waac naaic jienv gorngv mv fungc aqv. Mv daan gorngv mbuo haiz hnangv, mbuo haiz liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv zoux fai, mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih zipv fai, mbuo mv koi mbuo nyei hnyouv oc, mbuo haiz yiem m'normh nyei, mv baac hnyouv mv zipv, hnangv nyim njiec zuqc ndau jauv mienv daaih caangv mi'aqv. Maaih mienv nyei jauv zingh nyeic daaih nduov mbuo caangv cuotv mi'aqv. Fai gorngv njiec zuqc wuov ndau njimv-lomc oc, maaih baamh gen nyei jauv oc, baeng zuqc mbuo, yuoqc zuqc mbuo, caangv zuqc mbuo nyei nyim cuotv mi'aqv. Fai gorngv njiec zuqc ndau la'bieiv nyei dorngx oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mv njiec nzungh ndo yiem Ziouv oc, mbuo sienx Ziouv daaih mbuo mv oix njiec nzungh yiem Tin-Hungh, mbuo mv oix ei Tin-Hungh waac liuz sienx i ziex caamx hnangv, mbuo tuix bouc, mbuo naamx hnyouv, mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Mv zien-zien sienx oc. Mv baac dongh ninh gorngv nie nongx nyungc nie oc, nyim njiec zuqc nie nongx nyungc, njiec daaih zuangx cuotv biouv ziex gouv, ziex baeqv gouv nor. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo nyei hnyouv naaic zuqc hnangv nor, oix maaih sienx fim naaic, oix zuqc haiz Ziouv nyei waac hnangv nyim nor daaih taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih, bun Singx Lingh mbenc mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nie nongx nyei hnyouv daaih zipv deix nyim daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih ziangh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Mbuo mv haih zoux oc, mbuo mv haih, zorngv mbuo mv haih, Janx nyei waac gorngv mv haih maaih clear conscience. Mbuo mv haih ziangh duqv mbuo nyei maengc dongh mv guaix ganh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor oc. Da'faam nyungc oc, mbuo oix sienx henv, oix sienx wuonv yiem mbuo nyei sienx fim oc. Yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev mbuo oix sienx henv, oix sienx wuonv. Mv daan gorngv mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac hnangv oc. Mv daan gorngv mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei waac hnangv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac liuz, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv, mbuo haiz, mbuo hnamv liuz, mbuo ei liuz, mbuo zuqc bungx hnyouv. Maaih mienh camv nyei oc, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mv baac mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh waac ndongc naaiv mengh, mv baac mv bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 7 zaang 24 taux 25 gorngv, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc jauv, biauv yaac maiv mbaang weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Sienx fim naaic benx ginv, haiz Ziouv nyei waac naaic benx ginv. Haiz liuz mbuo ginv daaih longc yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo maaih sic, mbuo nyei maengc mv mbaang oc. Hnangv naaiv mbuo ginv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, maaih wuom-laangc. Mbuo nyei maengc sienx fim nyei jauv naaic mienh mangc mv cuotv lorqc. Zuov taux mbuo maaih sic, maaih domh wuom-laangc, borngz wuom hlo guaatv daaih, borngz domh nziaaux oc. Nor mbuo mangc gaax norm biauv naaic maaih haaix nyungc gorn-ndoqv. Mbuo mangc taux mienh sienx fim naaic dongh mienh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc youh nzauh, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc mienh ging-borqc, buangh zuqc mienv ging-borqc. Mbuo mangc hiuv buangh zuqc ninh mbuo dangx douh dangx doh nyei sic, mangc gaax ninh mbuo hnangv naaiv sienx oc. Ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh fai bangc kaux ninh mbuo ganh nyei maengc. Sienx fim biux mengh yiem ziangh fai zoux nyei. Naaiv naaic jienv gorngv Bide sienx Yesu ziouc cuotv nzangv. Naaiv zien sienx fim naaic zuqc biux mengh aqv. Mbuo jangx diev naaiv yie gorngv nyungc zeiv camv nyei, yie mv maaih qangx doqc Ging-Sou oc. Bide ninh sienx Yesu ninh ziouc cuotv nzangv yangh wuom. Mbuo jangx diev maaih nzunc nor, muonz zanc wuov wuom-laangc yiem jienv koiv oc, liuz Yesu yangh jienv jauv daaih liuz, ninh mbuo gamh nziex nzengc weic zuqc ninh mbuo ziangh muonz yiem wuov wuom-laangc yiem wuov, ninh mbuo nzauh jienv haih daic. Mv baac buatc Yesu daaih oc, liuz Yesu daaih liuz ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv haaix nyungc oc, haeqv ninh mbuo gamh nziex nzengc. Mv baac Bide zieqv duqv gorngv, Ziouv, meih, zorngv meih naaiv heuc yie mingh meih naaic. Ziouv gorngv hnangv naaiv daaih aqv. Bide ziouc cuotv nzangv wuov deix gamh nziex gorngv nanv jienv wuov nzangv sin zinx gu'nyuoz hnangv. Bide cuotv nzangv yangh jienv wuom mingh, ninh mangc dingc Yesu, mangc jienv Yesu mingh nyei ziangh hoc ninh yangh jienv wuom mingh, mv baac ninh yietv guinh ninh nyei hmien mangc wuov domh wuom-laangc oc, domh wuom, borngz domh wuom-laangc, yietv mangc wuov ninh gamh nziex ziouc ndortv jienv njiec gorngv Ziouv tengx ninh oc. Ninh ziouc tov Tin-Hungh wuov zanc, mbuo buatc oc, ninh maaih sienx fim nyei ninh cuotv nzangv yangh wuom. Mv maaih sienx fim wuov deix zueiz jienv wuov nzangv gu'nyuoz sin zinx maiv doic. Sienx fim se hiuv duqv yaac zoux doix-diuc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz zoux doix-diuc. Mv gunv gorngv mienh zunh fai mbuo doqc fai oc, naaic jienv nyei. Mv baac jienv yaac mbuo haiz taux nyei naaic jienv nyei. Jienv jiex naaic mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh waac. Mbuo haih bieqc hnyouv liuz doz, ziangh maengc doix-diuc doz. Naaiv yiem Yo^han Sou da'10 zaang 31, da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc. Mbuo ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac oc. Mbuo doqc Ging-Sou oc, mv baac mv ei naaic, mbuo haih sienx fim nyei fai mbuo gorngv aac? Fai mbuo haiz mienh zunh Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc doix-diuc Ging-Sou nyei, mbuo zaah hnangv Berean jiu-baang nor, buatc doix-diuc Ging-Sou nyei, mbuo zaah buatc zeiz nyei, mv baac mbuo mv ei naaic haih fai? Sienx fim henv se ei Ziouv nyei waac. Sienx fim hei se maiv ei Ziouv nyei waac. Maiv gunv nzuih gorngv sienx nyei mv baac maengc maiv caux hnyouv sienx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic mbuo mangc duqv nqaengc nyei gorngv sienx fim hei caux sienx fim henv naaic hnangv nor, weic zoux sic doix-dekc taux sienx nyei jauv. Sienx hei naaic hnangv nor nyei. Mbuo ziangh mv daaih gorngv mbuo nzuih gorngv caux mbuo maengc mv doix-diuc, mbuo zoux nyei sic doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv. Naaiv hei nyei jauv oc, mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo haih sienx fim henv, mbuo haih sienx fim wuonv, weic mbuo duqv sinx jiex nyei sienx fim. Mbuo nyei maengc naaiv maaih deix ninh mbuo mv oix buangh zuqc sinx nyei jauv oc. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc naaic za'gengh buangh zuqc ziex nyungc, zuqc ziex nyungc daaih seix, zuqc ziex nyungc daaih hoic, zuqc ziex nyungc daaih ging-borqc, zuqc ziex nyungc daaih, ziex nyungc kouv naanc, naanc zingh nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic zuiz bieqc baamh gen daaih mbuo biaux ndutv oc, maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei sic. Mv baac sienx fim duqv sinx, sienx fim duqv seix cingx haih wuonv. Naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, mbuo nyei sienx fim naaic cingx daaih haih dingc, cingx daaih haih jienv yiem Tin-Hungh nyungc zeiv oc. Apc^laa^ham oc, ninh zuqc dorh jienv ninh dorn mingh wuov mbong oc. Liuz Tin-Hungh gorngv nyei naaic ninh mv haih bieqc hnyouv oc. Dorh meih dorn, ninh mv maaih fu'jueiv aqv. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux domh fangx, ninh mv maaih fu'jueiv. Liuz ninh lorz ziex nyungc za'eix zoux daaih bun ninh haih maaih fu'jueiv, weic zuqc mv maaih fu'jueiv mv maaih douh zong oc. Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih fu'jueiv gormx naaiv lungh ndiev hnangv sai, hnangv sai-ziou yiem wuov koiv nor. Mv baac ninh gox nzengc mv maaih fu'jueiv. Ninh auv gorngv lorz ziex nyungc za'eix, baamh mienh za'eix daaih oc, heuc ninh mingh longc nouh beiz, heuc zoux ziex nyungc za'eix, ninh mv maaih fu'jueiv. Ninh duqv dauh dorn daaih ninh gengh hnamv gorx, zungv gauh hnamv Tin-Hungh aqv. Zoux nyei sic hnangv nor, ninh gox daaih duqv dauh dorn daaih. Liuz Tin-Hungh oix mangc gaax ninh oc, ninh gauh hnamv Tin-Hungh fai gauh hnamv ninh dorn. Tin-Hungh gorngv dorh meih dorn mingh ziec bun Tin-Hungh. Oix bun cing gorngv naaic, Tin-Hungh gauh jaaix jiex, gauh jienv jiex ninh dorn nyei. Ninh dorh jienv ninh dorn faaux mbong, ninh dorn gorngv, Die aac, mbuo dorh jienv zaangh daaih, dorh jienv douz daaih nyei, mv baac ziec nyei ga'naaiv naaic haaix nyungc? Apc^laa^ham gorngv Tin-Hungh ganh liuc leiz. Faaux gu'nguaaic mingh, ninh gengh dorh ninh dorn an jienv wuov, ninh dorh jienv ninh nzuqc hnangv jienv gorngv ninh oix ziec ninh dorn. Tin-Hungh buatc ninh nyei sienx fim mi'aqv. Tin-Hungh gorngv, seix ninh sienx fim, sinx ninh sienx fim. Tin-Hungh gorngv, Dingh, yie buatc meih sienx fim aqv. Saeng-kuv yiem mv maengx wuov, zorqv saeng-kuv daaih ziec. Mbuo doqc taux Tin Deic Douh mbuo buatc oc, sinx jiex, seix jiex nyei sienx fim. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Apc^laa^ham maaih hnyouv oc, mbuo buatc taux maaih hnyouv hnangv Ziouv, ei Ziouv, Tin-Hungh heuc ninh zoux ninh nyei doic. Naaiv mbuo buatc taux sienx fim naaic zuqc sic, mbuo buatc Yopv oc, zuqc mienv hoic ninh. Mbuo buatc taux zuqc mienv hoic ninh, zuqc doic ging-borqc ninh, zuqc auv gorngv ninh, zuqc ninh fu'jueiv daic nzengc. Mv baac mbuo buatc oc, ninh sienx fim wuonv. Haaix dauh gorngv doqc ninh, gorngv ki ninh, gorngv meih butv baengc weic zuqc meih zoux zuiz, meih mv zoux zuiz mv butv baengc. Ninh doic hnangv naaiv gorngv. Ninh auv gorngv meih naaic ga'naaiv hngongx, ki ninh Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Fu'jueiv zungv daic nzengc, meih ziangh caux nyungc. Mbuo buatc taux oc, mv baac Yopv gorngv meih naaic ga'naaiv hngongx, hiuv duqv meih gorngv nyei. Ninh ziangh fai daic naaic, ziangh weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih dauh mienh heuc He^se^kai aqv. He^se^kai mv daan naaiv ninh butv baengc oc, ninh butv baengc daaih ninh aav lamh daic aqv. Liuz ninh gorngv, Ziouv aac, yie ziepc zuoqv gan longx meih nyei, mv baac yie butv baengc daic aqv. Tin-Hungh gorngv heuc ninh liuc leiz ziangx meih jaa-dingh jaa-dorngx nzengc. Yie bun meih aengx ziangh aengx gauh lauh deix. Tin-Hungh hnangv nor borqv ninh nyei maengc liuz, ninh za'naaic yiem naaic mingh douc, ninh daaih ceng-hlo zoux maux zoux zuiz. Tin-Hungh gorngv, Yie korv-lienh meih, yie mv zorqv meih mbuo mingh zoux nouh, mv baac zuov taux meih daic mingh, meih nyei fun-faqv oix zuqc mingh zoux nouh, weic zuqc meih mv muangx waac, meih zoux zuiz. Mbuo buatc mv daan hnangv, mbuo buatc Ndaa^ni^en oc, ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor, zuqc mienh gorngv haaix dauh oc daux gaux nor oc, haaix dauh daux gaux caux ninh mbuo Ziouv daux gaux nor, oix zuqc zorqv mingh zoi njiec sienh nyei kuotv. Ninh daaih hnoi-hnoi daux gaux nyei, ninh sinx ninh sienx fim oc, mbuo buatc zoi ninh njiec sienh mingh. Tin-Hungh zorqv sienh nyei nzuih guon jienv. Ninh mbuo mbuo nyei hungh oc, zaangc zienh nyei hungh zungv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Cuotv lingc cuotv hatc maaz daaih gorngv, yiem naaiv mingh haaix dauh zuqc zaangc Ndaa^ni^en nyei hungh. Sienx fim naaic zuqc sinx jiex mbuo buatc taux naaic doix-doix mienh. Maaih ziex laanh mienh yiem siang-ngaengc waac buangv nzengc. Maaih ziex dauh mienh yiem ih jaax hnoi buangv nzengc. Ninh mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx. Ninh mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Yaac fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx, oix zuqc seix, mbuo zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaic mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim yiem Yesu, sienx Yesu nyei waac. Maiv sienx fim oc, maaih sienx fim nyei naaic yiem Yesu waac, mv sienx fim naaic mv sienx Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Weic naaiv sienx Yesu mienh oix zuqc sienx Yesu nyei waac Ging-Sou, sienx wuonv Ging-Sou. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo nyei. Naaiv yie gorngv yietc nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, dieh nzunc mbuo aengx sienx gauh wuonv deix, dieh nzunc mbuo aengx sienx gauh wuonv deix. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic oc, mbuo sienx hei deix nor, dieh nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo yaac sienx gauh hei deix. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor nyei oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem Ging-Sou nor, maaih sienx fim henv caux sienx fim hei nyei mienh camv. Mbuo zuqc zuotc sienx fim henv nyei mienh, mv dungx zuotc sienx fim hei nyei mienh. Yiem naaiv da'faam nyungc oc, yie gorngv taux mbuox mbuo, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaic, mbuo buatc loz-ngaengc waac mienh sienx fim henv nyei mienh, sienx wuonv nyei mienh. Yiem Yesu ziangh hoc mbuo buatc lorqc, maaih yietc dauh mienh, Yesu gorngv, mv dauh mienh sienx fim naaic yie mbuoqc horngh. Yesu naaic ninh gorngv yietc nzunc mbuoqc horngh benx longx nyei mbuoqc horngh. Yietc nzunc mbuoqc horngh benx waaic nyei mbuoqc horngh. Ninh mbuoqc horngh haic mienh nyei sienx fim wuonv haic. Ninh mbuoqc horngh haic mienh mv sienx ninh. I nzunc gorngv naaic mbuoqc horngh oc. Mv baac naaiv yiem Matv^tai Sou 8 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc, yie doqc ndaauv nyei bun mbuo muangx. Ninh gorngv, Yesu bieqc Kaa^mbe^naa^am Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh. Ninh tov ninh tengx oc. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baengc-mbai bueix wuov biauv diev kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yesu ganh yiem domh baeng, yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng-bieiv, baeng camv nyei yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, wuov dauh mingh, heuc naaiv dauh daaih, wuov dauh daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz naaiv dauh nyei waac, ninh mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox ninh daaih nyei wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx, liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Naaiv se nduqc nzunc oc, dongh Yesu gorngv dongh longx. Yietc nzunc dongh Yesu gorngv longx nyei gorngv ninh mbuoqc horngh haic mv dauh mienh nyei sienx fim, mv buatc jiex dauh mienh hnangv nor. Corc Yesu gorngv taux mbuo nyei sienx fim hnangv nor, o, mbuo naaic gengh sienx fim hei haic fai? Fai gorngv yie nyei waac ndongc naaiv mengh meih sienx nyei. Naaiv nduqc nzunc hnangv, ninh ganh nyei fingx zungv maiv haaix dauh oc, ninh fingx ngaengc jienv ninh. Ninh gorngv mbuo naaic hnyouv ngaengc haic, mbuoqc horngh gorngv mbuo hnyouv ngaengc haic, ninh gorngv ninh fingx oc. Mv baac mv dauh Lomaa Janx oc, Lomaa baeng-bieiv oc, ninh gengh sienx duqv henv haic. Ninh gorngv, yie nyei bou mv longx, tov meih tengx. Ninh gorngv, yie mingh tengx, mv baac meih mv zuqc daaih, weic zuqc yie zoux baeng mienh. Meih gorngv hnangv. Ninh sienx Yesu nyei hatc maaz, sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu gorngv nyei hatc maaz. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh ganh fingx mienh, ninh zungv hnangv nor sienx taux Tin-Hungh nyei waac. Yesu ceng taux mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim. Ninh yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oc, nqemh ninh yietc dauh mv maaih hnangv nor. Naaiv naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh mv buangh jiex mienh hnangv mv dauh mienh nor. Ninh gorngv, bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei qaqv, bungx hnyouv Tin-Hungh hatc maaz, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Meih gorngv hnangv oc, hnangv nor mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv gorngv hnangv jang mbuo haiz taux daux gaux nor, mbuo jangx duqv mienh mbuox naaic mv zuqc nzauh taux lorqc. Weic zuqc yietc nyungc jienv naaic, mv gunv gorngv mbuo jangx duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Jiu-baang mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, mv zeiz gorngv mbuo daux gaux nyei mienh nyei qaqv haih tengx ninh mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo jangx duqv ninh mbuo mbuox liuz hnangv nor Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv hnangv dauh baeng-bieiv nor, Yesu mv zuqc daaih hnangv zinh ndaangc maaih deix mienh oc, maaih dauh mienh mv gorngv ninh mbuo mbuox nor, ninh mbuo zungv haih mbuox mv duqv. Maaih deix mienh mv mingh ninh mbuo biauv zoux leiz nor, ninh zungv gorngv naaic mv tengx duqv ninh mbuo, oix zuqc hnangv nor. Mv baac mv dauh baeng-bieiv sienx fim ninh gorngv, mv zuqc daaih, Ziouv aac, yie mv puix duqv meih zipv, meih gorngv hnangv oc. Mbuo jiu-baang zuqc maaih sienx fim hnangv nor nyei. Se gorngv meih buangh zuqc kouv naanc oc, yie yiem yie biauv daux gaux, Tin-Hungh daaih haiz fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv zuqc mingh taux meih biauv daux gaux hnangv, mv baac yie zuqc mingh meih biauv orn meih hnyouv naaic maaih nyei hnangv nor. Naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Mv dauh mienh aengx nyungc zeiv gorngv taux sienx fim henv nyei mienh oc. Mv dauh sieqv dorn ninh butv baeng-hutv duqv 12 hnyangx. Baeng-hutv naaic kouv nyei oc, yiem mbuo deic-bung nor, butv baeng-hutv nor, ninh zorqv gu'nguaaz mbuoqc bouh guangc duqv mi'aqv. Mv baac yiem wuov deic-bung naaic, butv baengc hutv naaic camv nyei, ninh mbuo maaih mv gunv gorngv ninh mbuo guaax mbuoqc sic fai haaix nor, ninh mbuo mv haih. Mv dauh m'sieqv dorn aah, ninh maaih nyei jaax-zinh, maaih nyei nyaanh, maaih nyei jauv ninh zoux nzengc, 12 hnyangx ninh butv nyei baengc kouv gorx, weic zuqc ninh butv baengc hutv, baengc hutv nyei baengc naaic hoic taux ninh, hoic taux ninh hmuangv doic ziex nyungc nyei. Liuz mv baac ninh gorngv ninh hnamv jienv yiem ninh hnyouv ninh gorngv, se gorngv ninh duqv muoqv dangh Yesu oc nyei lui nor ninh longx aqv. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc, Yesu ziouc jiez sin gan jienv mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv mingh. Mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv duqv 12 hnyangx aqv. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih huo Yesu nyei lui-juoqv, weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, se gorngv yie kungx huo ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yesu guinh sin buatc wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, M'dauh sieqv dorn aah! Meih gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Naaiv mv zeiz gorngv maaih deix mienh gorngv, hnangv nor yie zuqc muoqv dangh meih nor meih sai longx, mv zeiz lorqc. Ninh sienx fim oc, ninh sienx Yesu. Ninh gorngv, se gorngv yie mingh taux Yesu, bangc daaih Yesu oc, yie bangc kaux Yesu, yie mingh fatv Yesu nor, yie haih longx. Naaiv mv zeiz gorngv muoqv zuqc ninh la'siaam juoqv liuz meih longx nyei. Mv baac naaiv ninh gorngv yie mingh taux Yesu, mingh nitv fatv ninh, mbuo buatc taux ninh cau fiem taux ninh sienx hnangv naaic. Maaih camv nyei oc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo mv sienx. Nzunc baav mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo maengc oc, fai Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo zorqv mbuoqc horngh gorngv, Ov, naaic hnangv nor Yesu zoux mbuoqc horngh sic. Mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh naaic ndongc naaiv longx bun mbuo. Naaiv i laanh mienh, m'zing maengh mienh oc, mbuo buatc oc, sienx fim naaic hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 27 mingh taux 29 oc, Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh, gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh mienh gan jienv jauv mingh, heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh mienh daaih lorz ninh, gengh gan jienv mingh oc, lorz Tin-Hungh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc mbuo nyei m'zing nyei fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Naaiv mbuo buatc oc, sienx fim nyei mienh hnangv nor, sienx fim henv nyei mienh, ei mbuo sienx nyei mbuo duqv aqv. Maaih camv gorngv mbuo daux gaux nyei waac, mbuo zungv mv sienx mbuo daux gaux nyei waac oc. Maaih camv mienh hnangv nor, zorqv mbuo daux gaux liuz mbuo buatc Tin-Hungh dau nor mbuo mbuoqc horngh nyei. Naaiv hnangv nor nyungc zeiv oc, janx nyei jiu-baang, ninh mbuo daux gaux gorngv tov mienh fongc horc 40,000 nyaanh, zorc wuov ndau mbuo nyei dingh cie dorngx jieqv wuov nor. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, liuz gorngv i buo อาทิตย์ liuz gorngv liuz hnangv oc. Liuz ninh mbuo daaih daux gaux nyei lorqc, ninh mbuo daux gaux nyei. Mv baac gengh fongc horc duqv 40,200 daaih dorngx oc, jangx jangx gaux hnangv yietc mouh setv. Ninh mbuo gorngv taux mv hnoi duqv mbuo naaiv nor gengh duqv mbuo naaiv yietc mouh setv daaih. Ninh mbuo mbuoqc horngh gorngv, ninh gorngv, Gengh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv zoux. Yie gorngv mbuo zungv gorngv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ei jienv mienh koi nqoi heuc gaengh daaih bun mbuo hnangv nor mv camv zoqc. Mbuo jiu-baang mv baac maaih i ziex dauh tengx jienv ninh mbuo mv camv zoqc, mv baac gengh yietc mouh setv hnangv nor. Se gorngv bun duqv 50,000 nor, mbuo hiuv duqv mienh bun camv lorqc, mv baac gengh bun yietc mouh setv daaih janx zoux nyei mbietv horpc gorngv ninh mbuo oc. Naaic Tin-Hungh zoux hnangv. Hnangv ih zanc mbuo nyei dorngx nor, mbuo buoqc zaangc dorngx oc, janx gorngv nor nongc 10,000 oc, nzaatv setv yie mbuo nyei naaiv dorngx. Jiez gorn mbuo gorngv hnangv jangx, naaic hnangv jangx jaaix gorn nor, mv baac mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei gong, cenv nyei gong naaic gengh camv gorx. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx oc, mv gaengh zoux ziangx, mv gaengh zuqc bun nyaanh, mv baac sienx gorngv mienh fongc horc nyei. Ninh mbuo zuov jienv mbuo mangc oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx, mv gaengh zoux oc. Da'fih hnangv nyei oc, mbuo buatc dongh gomv wuov deix dorngx dih hnyangx ninh mbuo oix zoux, mbiungc liemh camv haic, ndiepv njiec daaih mv yaauc oc, ninh mbuo oix zorc. Ninh mbuo sienx jienv gorngv ninh mbuo mv gaengh, mv baac ninh mbuo lorz ziangx janx zoux nyei, liuz tov jienv Tin-Hungh bun mienh koi hnyouv daaih fongc horc. Sienx fim nyei hnangv nor. Mv baac zorqv Tin-Hungh bun mienh fongc horc gaux daaih naaic, mv duqv mbuoqc horngh nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, weic zuqc Tin-Hungh haaix zanc naaic baac koi mienh nyei hnyouv daaih bun mienh zoux naaiv naaic, maaih mienh zoux nyei. Mv gunv mbuo mv zoux yaac maaih mienh zoux. Da'hnangv mbuo buatc oc, Mor^ndekai gorngv mbuox Esthe nor, ninh gorngv, se gorngv meih mv, Tin-Hungh heuc meih zoux, ginv meih zoux, meih mv zoux oc, Tin-Hungh bun ganh dauh yiem ganh norm dorngx daaih zoux, meih piatv qangx, laaic duqv meih njoux duqv meih ganh, hoic meih ganh fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc oc, maaih sienx fim naaiv camv gorx, maaih sienx dorngx yie gorngv nzengc. Mv baac yie oix gorngv bun mbuo oc, maaih sienx fim hei nyei mienh yaac maaih camv. Yie mbuo doqc Ging-Sou loz-ngaengc waac, Hipv^lu Sou 11 zaang, mbuo buatc camv gorx. Siang-ngaengc waac yie nzamc i ziex dauh bun mbuo muangx oc. Mv baac yie naaiv sienx fim hei nyei mienh camv gorx mv fungc yiem naaiv Ging-Sou. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo dongh ninh mbuo zuqc domh wuom-nziaaux, domh wuom-laangc wuov. Ninh gorngv, Yesu hatc wuom-laangc hatc nziaaux dingh liuz, Yesu gorngv, meih mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Mbuo sienx fim hei haic. Lugaa Sou 8 zaang 25 yiemc, Yesu gorngv ninh sai-gorx mbuo oc, bun cing gorngv sic naaic mv zeiz domh nziaaux. Naaiv naaic, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc doqc gauh ndo deix nyei eix leiz oc. Sic naaic mv zeiz domh nziaaux, mv zeiz wuom-laangc. Naaic mv zeiz domh nziaaux, mv zeiz wuom-laangc. Sic naaic yiem ninh mbuo sienx fim. Ninh mbuo mv maaih sienx fim aqv. Yesu bueix jienv wuov nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu, gan jienv Yesu mingh, buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh daic heuc nangh daaih. Ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic, ninh mbuo mv maaih sienx fim oc. Sic naaic mv zeiz wuom-nziaaux. Ninh mbuo yiem koiv hlo daaih mienh, zorqv mbiauz nyei mienh, ninh mbuo faix nyei, ninh mbuo borngz mbiauz yiem wuov naaic, koiv naaic, Gaa^laa^tie Koiv naaic ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nziaaux nyei sic naaic, ninh mbuo mv maaih sienx fim. Sic naaic mv zeiz yiem nziaaux. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv cingx gamh nziex domh nziaaux fai wuom-laangc. Naaiv hnangv nor, mbuo mv bungx hnyouv Ziouv naaic se mbuo buangh zuqc sic mbuo se gamh nziex oc. Naaic sienx fim nyei jauv oc, sienx fim nyei sic, mv zeiz dongh mbuo buatc nyei sic. Maaih ziex nyungc sic yiem naaiv nor mbuo buatc nyei. Mv baac Yesu gorngv oc, m'deix jauv naaic mv haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, mbuo mv zeiz gamh nziex. Gamh nziex naaic dongh haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc dauh Ziouv. Sorng mbuo gamh nziex gauh Ziouv nor, mbuo mv gamh nziex sic mi'aqv. Mbuo buatc Ziouv hlo nor, mbuo buatc mbuo sic faix mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx fim nyei jauv sic hnangv nor. Sienx fim hei nyei mienh naaic bungx hnyouv ganh, ganh nyei qaqv, ganh nyei cong-mengh, ganh nyei za'eix. Weic naaiv Baulo ninh zunh doz ninh gorngv, yie mbuo naaic mv longc yie mbuo ganh cong-mengh, mv longc yie mbuo za'eix zunh, longc Ziouv nyei Singx Lingh qaqv. Yesu gorngv oc, nzauh taux nyanc hopv nyei mienh oc. Haaix dauh mienh nzauh taux nyanc hopv nyei mienh naaic sienx fim hei nyei mienh. Yesu gorngv nzauh taux nyanc hopv nyei mienh naaic sienx fim hei haic weiv. Matv^tai Sou 6 zaang 25 yiemc mingh taux 30 yiemc. Mbuo buatc taux hnangv haaix nor, norqc zungv mv zuqc nzauh taux. Mbuo nzauh taux mbuo nyanc nyei jauv. Haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo naaic, o, nzauh taux yie mv maaih nyanc fai mv maaih zuqv fai, sienx fim hei nyei mienh oc. Corc Tin-Hungh haih zeix meih daaih, haih zuoqc meih nzuonx daaih, bun ninh jaaix jiex nyei Dorn, Yesu Giduc, bun mbuo. Ninh goux mbuo ndongc haaix lauh taux ih zanc naaiv oc. Taux mbuo ndongc naaiv gox aqv. Mv baac mbuo corc mv bungx hnyouv ninh gorngv ninh haih liuc leiz taux mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei jauv, sienx fim hei haic weiv. Mbuo nzuonx mingh doqc maah, Matv^tai Sou 6 zaang 25 yiemc taux 30 yiemc. Yesu gorngv dongh deix mienh naaic sienx fim hei haic weiv, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih gaux nyanc. Mangc domh nziaaux nyei mienh sienx fim hei oc. Mangc domh nziaaux, mangc yiem maengc nyei sic nyei mienh, ninh mbuo sienx fim hei haic. Yiem Matv^tai Sou 8 zaang 23 taux 26 ninh gorngv, mbuo buangh zuqc sic mbuo mangc sic nyei mienh naaic sienx fim hei. Mbuo buangh zuqc sic mbuo mangc Ziouv naaic sienx fim henv nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei Ziouv hlo, mbuo nyei Ziouv henv naaic, haaix nyungc ninh haih zoux nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc sic mbuo mangc sic naaic sienx fim hei. Corc mbuo mangc taux Matv^tai Sou 8 zaang 23 taux 26. Bide oc, ninh mangc domh nziaaux. Sai-gorx mbuo mangc domh nziaaux. Zoux haaix nyungc nziaaux yaac muangx Yesu nyei. Ninh mbuo ganh gorngv daaih dingc ninh mbuo ganh zuiz oc. Zoux haaix nyungc sai-gorx nziaaux muangx Yesu nyei, mbuo yaac mv muangx. Mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yiem naaiv naaiv oc. Mv daaih naaiv corc gorngv, Ziouv, Ziouv, meih mv cau fiem, meih mv kuonx hnyouv taux yie mbuo daic loh. Meih corc bueix jienv njormh. Nzunc baav naaic mbuo hnangv naaiv gorngv, Ziouv aac, meih mv hiuv duqv ziangh hoc. Naaiv yie zungv qiemx zuqc meih ga'naaiv, meih mv hiuv duqv. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc nzengc. Mbuo hnangv naaiv ki ninh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux oix yangh wuom naaic oix zuqc cuotv nzangv oc. Sienx fim naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix yangh wuom mbuo zuqc cuotv nzangv. Oix yangh wuom naaic oix zuqc maaih sienx fim, sienx Yesu nyei waac. Yesu gorngv heuc daaih maah, Bide zuqc cuotv nzangv. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo zoux weic Tin-Hungh oix maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo mv oix cuotv nzangv. Mbuo oix haaix nyungc kuh yiem nyei dorngx, mbuo oix comfortable. Naaiv hungh heic nyei bun mbuo, mbuo oix zoux dongh hungh heic nyei bun mbuo. Mbuo mv oix siev yiem mbuo nyei maengc oc. Buoqc zaangc jauv, zoux Tin-Hungh gong jauv, mbuo mv oix siev, mbuo zoux hungh heic nyei bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh oc, se gorngv mbuo gengh oix yangh wuom nyei mienh, mbuo zuqc cuotv nzangv daaih. Hnangv Matv^tai Sou 14 zaang 23 taux 14 nor, Yesu yangh jienv wuom, Bide cuotv daaih. Zeiz lorqc, ninh ndortv oc. Ninh ndortv nyei, mv baac ninh nduqc dauh baamh mienh duqv yangh jiex wuom. Wuov deix yietc dauh mv duqv yangh jiex. Baamh mienh yietc dauh mv maaih yangh jiex, ninh ganh duqv seix jiex mueiz. Wuov deix mv maaih yietc dauh. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Nziaaux haih haeqv mbuo nyei, wuom-laangc haih haeqv mbuo nyei, mv baac mbuo mv duqv mangc ninh mbuo nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo haih sienx fim henv oc. Haih sienx fim henv yiem, haih sienx fim wuonv yiem sienx fim hei nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo sienx dingc Yesu, mbuo hiuv duqv Yesu nyei waac, Ging-Sou, mbuo ei jienv ninh waac Ging-Sou ziangh, ei jienv ninh Ging-Sou waac zoux. Ging-Sou mv nyungc sienx fim naaiv oc. Ging-Sou mv nyungc sienx fim, yie gorngv taux naaiv mv zeiz la'guaih sienx. Mv zeiz gorngv la'guaih nqipv jienv m'zing mv hiuv duqv yaac guaih sienx. Mienh gorngv daaih mbuo guaih sienx mv zeiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh muoz, se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh waac, bun mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, dongh bun ninh nyei waac mbuo dauh, weic bun mbuo haih caux ninh haih maaih jiu tong, weic bun mbuo haih bungx hnyouv ninh, bun mbuo haih maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Hnangv nyungc zeiv oc, yie jangx taux zinh ndaangc yie faix coc, yie maiv doic gauh janx-daic, weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv yiem yie hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen daaih orqv yie mienv. Weic zuqc wuov nzunc hnoi nor dauh mienv oc, mienh faix coc zuqc mienh gorngv haeqv yie, yie doqc taux Ging-Sou nyei waac, dongh yiemc Ging-Sou oc, bun yie haih hingh jiex dongh mv zuqc gamh nziex nyei jauv, taux mienh daic nyei jauv. Naaiv hnangv nor, yaac fih hnangv nyei oc, yie nyei youz nzuonx seix oc. Yie cau fiem nyei, mbuo nyei youz naaic mbuo mv oix nzuonx seix ndaangc oc. Mv baac yie mv zeiz nzauh daaih nyiemv daaih bungx sing bungx qiex nyiemv. Haaix jangx maiv lamh hnamv dorngx? Weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx wuov zanc duqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih lamh hnamv. Mv nyungc maaih lamh hnamv nor, mbuo mv zeiz hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mbuo zuqc zoux nyei sic zuqc maaih lamh hnamv nyei. Mv zuqc zoux sic hnangv dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, Ging-Sou nyei waac naaiv norm-norm coc nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux nyei naaic, Ging-Sou nyei waac zuqc njaaux taux mbuo, zuqc dorh taux mbuo. Mbuo mv zeiz hoqc taux Tin-Hungh waac hnangv nyei. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac daaih bun mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc haih puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc daaih benx zien sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou daaih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux yie naaic gaax mbuo jiu-baang mienh muoz oc. Se gorngv maaih domh nziaaux buonc daaih, maaih domh wuom-laangc buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, fai gorngv mbuo buangh zuqc domh heiv sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem Yesu fai? Yiem Yesu nyei waac fai? Mbuo nyei maengc oc hnangv nzangv nor. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv nor yiem wuov koiv oc. Nzangv yiem wuov koiv naaic mv dungx bun wuom bieqc nzangv, mv dungx bun baamh gen nyei ga'naaiv bieqc nzangv. Baamh gen ga'naaiv bieqc mbuo nzangv nor, mbuo nzangv ndortv aqv. Mbuo yiem wuov koiv naaic maaih nzunc baav naaic wuom, wuom-laangc buonc daaih maaih deix faaux maaih deix njiec. Maaih ziex nzunc mbuo sienx fim faaux, maaih ziex nzunc mbuo sienx fim njiec nyei. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic maaih deix camv maaih deix zoqc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo maaih domh nziaaux wuom-laangc buonc daaih hoic mbuo. Maaih deix faaux, maaih deix njiec, maaih deix buangv longx, maaih deix buangh ciouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic zuqc wuonv yiem Yesu. Se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonv yiem Yesu, mbuo maaih nzangv oc, mbuo bungx njiec norm la'bieiv njiec mingh wuonv nyei nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo nyei nzangv yiem naaic ga'hlen fatv nyei. Yesu nyei sai-gorx oc, Yesu nyei sai-gorx, mbuo buatc taux ninh mbuo yiem koiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo lorz mbiauz nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo sienx fim hei. Mv gunv gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih yiem naaic koiv nyei mienh, mbuo nyei maengc baac nzunc baav mbuo buangh zuqc sic dongh mbuo mv buangh zuqc nyei sic, mbuo la'kuqv Ziouv. La'kuqv Ziouv mingh liuz mbuo sienx fim hei. Tov Tin-Hungh tipv sienx fim yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh sienx ei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim. Maiv maaih sic naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buangh zuqc sic daaih liuz mbuo nyei sienx fim hei naaic, weic zuqc mbuo la'kuqv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Maaih sic gauh, maiv maaih sic gauh hlo Ziouv laengz nyei waac bun taux mbuo. Ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc, Yesu gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem naaic, maiv maaih haaix nyungc sic gauh hlo jiex dongh mbuo buangh nyei, gauh hlo mbuo nyei Ziouv. Zorngv mbuo haih bieqc hnyouv naaiv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh haih bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc, haih sienx fim wuonv. Naaic gaax mbuo ganh oc, ih hnoi yie sienx gauh henv zinh ndaangc yie sienx nyei fai? Ih hnoi yie sienx gauh henv a'hnoi yie sienx nyei fai? Horpc zuqc hnangv nor nyei. Mbuo nyei sienx fim naaic horpc zuqc tipv jienv faaux, tipv jienv faaux, henv jienv faaux, hlo jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz faix jienv njiec, mv zeiz tuix bouc jienv mingh, mv zeiz sienx hei jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc sienx henv jienv mingh. Tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim hnangv Yesu sai-gorx nor. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Mv daan gorngv tov Tin-Hungh tipv sienx fim hnangv, dongh Tin-Hungh njaaux mbuo nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx hnangv mienv nor, mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac zoux doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo sin zinx jienv yiem jienv nzauh jienv Yesu daaih nor, mbuo zuqc dingc zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei maengc naaic, bun cing mbuo sienx nyei fim. Mbuo sienx haaix dauh? Mbuo sienx Yesu, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Zorngv mbuo sienx Yesu zoux Ziouv, Yesu oix zuqc zoux jienv jiex mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi naaiv mbuo maaih ziex nyungc oc, mbuo baamh mienh mbuo bun ziex nyungc gauh jienv mbuo. Zorngv mbuo sienx Yesu benx jienv jiex wuov dauh yiem mbuo nyei maengc, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, zorngv Yesu zoux Ziouv naaic nyungc-nyungc mv gauh jienv jiex Yesu. Hnangv nor mbuo zoux nyei sic ni oc, mbuo longc nyei ziangh hoc, mbuo ziangh nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih, mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei ni, mbuo hnangv nor zoux daaih bun cing gorngv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Yesu jienv jiex mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo mangc taux hnangv nor, sienx fim mv daan mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Sienx fim oc, sienx Tin-Hungh gengh jienv haic, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv gengh hiev gorngv bun mbuo oc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, haih sienx henv faaux, bun mbuo nyei jiu-baang oc, yiem sienx hei nyei lungh ndiev, bun mbuo haih sienx ei jienv Ging-Sou, haih sienx dongh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo mv haih sienx oc. Weic naaiv mbuo zuqc daaih doqc Ging-Sou, zuqc hoqc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei buonv-deic maengc. Mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo buonv-deic maengc, mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo mv haih gorngv zoux benx leiz hnangv. Mbuo mangc zoux leiz nyei mienh, mbuo nyei maengc mv haih oc, mbuo mv haih mingh ndongc haaix lauh. Nor zorngv mbuo mv tuix bouc mv haih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Hnangv juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aah, yie laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo sienx fim gengh mau haic, Zaangc Diex. Yiem sienx hei nyei lungh ndiev yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tipv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo mangc dingc Yesu zoux yie mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, bun yie mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo mv dungx tuix bouc, bun yie mbuo mangc dingc Yesu, hungx jienv Yesu mingh tin-dorngh. Yie mbuo oix mingh tin-dorngh, yie mbuo zuqc yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Yesu se zoux dongh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox bun yie mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh jiu-baang mienh muoz. Zaangc Diex, Ziouv lengc jeiv ken ninh mbuo nzuonx daaih haiz Ziouv nyei doz, haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo haiz nyei. Tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz nyei mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih sienx fim wuonv yiem Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc mbuo, yaac beiv hnangv ziangh biangh doix daaih, ziouc nyutc ziqc ziouc nyauv daaih mingh. Meih weic haaix nyungc cing guonv hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc? Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih guonv hnyouv mborqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc ndaix ndaamv-lungh, wuov deix norm maaih zuangx yaac maaih maaiz laangz. Ziouv Tin-Hungh yaac ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx nyei Tin-Hungh deic-bung. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc mangc ndaix ndaamv-lungh, wuov deix norm maaih zuangx yaac maaih maaiz laangz. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.